मन्दस्मितस्तबकितं मणिकुण्डलांशुस्तोमप्रवालरुचिरं शिशिरीकृताशं कामाक्षि राजति कटाक्षरुचेः कदम्बम् उद्यानमम्ब करुणाहरिणेक्षणायाः। Mandasmitastabakitam is a compound word. Manikundalamshustoma-pravalaruchiram is a compound word. Shishirikritasham is a compound word. Mandasmitastabakitam Manikundalamshustoma-pravalaruchiram Shishirikritasham. Kamakshi Rajati Kataksharuchehe is a compound word. Visarga changes to Jihva Mulya Kadambam. Kataksharucheh Kadambam because of Sandhi. Udyanam Amba. Udyanam Amba. Karuna Harine Kshanayaha is a compound word. Kamakshi Rajati Kataksharucheh Kadambam. Udyanam Amba Karuna Harine Kshanayaha. Mandasmitastabakitam Manikundalamshustoma-pravalaruchiram Shishirikritasham Kamakshi Rajati Kataksharucheh Kadambam Udyanamamba Karuna Harinekshanayah. Kamakshi Tavaka Kataksha Mahendra Neela Simhasanam Shritavato Makaradhvajasya Samrajyamangalavидhau Manikundalasrihi Nirajanotsav-tarangita-deepamala. Kamakshi Tavaka Kataksha Mahendra Neela Simhasanam is a compound word. Shritavataha becomes Shritavato because of Sandhi. Makaradhvajasya is a compound word. Dhamaha Pranaha. Kamakshi Tavaka Kataksha Mahendra Neela Simhasanam Shritavato Makaradhvajasya Samrajya Mangala Vidhau is a compound word. Dhamaha Pranaha. Manikundala Shrihi is a compound word. Nirajanotsava Tarangita Deepamala is a compound word. Samrajya Mangala Vidhau Manikundala Shrihi Nirajanotsava Tarangita Deepamala. Kamakshi Tavaka Kataksha Mahendra Neela Simhasanam Shritavato Makaradhvajasya Samrajya Mangala Vidhau Manikundala Shrihi Nirajanotsava Tarangita Deepamala.